¿pa' qué mierda leí todo esto? Reseñando el final de Chainsaw Man. Voy a tratar de ser profesional. Mi gata están peleando, dejen de pelear. Sin más que decir, píquele. Va a ser helado, ¿verdad, Pochita? Sí, Denji, está muy rico. Oye, Pochita, te ensuciaste un poco de helado. Sí, creo que sí. ¿Qué pedo? No reseñé ni resumí el anterior capítulo por culpa de querer esperar que el final de Chainsaw Man sea bueno. Que haga que valga la pena el hablar de los dos al mismo tiempo. Ni un pi. El anterior capítulo empezó con Denji muriendo y sin sexo. Y Pochita, que le dio tanta pena en manos de leche que dijo, me voy a suicidar. Digo, me sacrificaré más para que todo se reinicie y así tú puedas volver a vivir. Y recuerda, pendejo, no viejas, no nalgas, no tetas, nada. Ay, boludo, ¿qué soñé? Nada. Bueno, amerita una mano sudada. Pasa lo mismo que en la parte 1 con los zombies, pero aparece Power para salvar a Denji. Sueño número 1 cumplido. Ver a una mujer desnuda. Qué buena vista. Daría para una cosa aquí. Y además esa vieja no se lava el culo de hace días. Estoy muriendo. Bro, what? Power le pide un trato a Denji que a cambio de salvarle la vida, él se volverá su perro. Otro sueño cumplido, que una mujer lo domine. Es un puto mononeuronal, la puta que la... Nayuta es Makima porque Chainsaw Man no existe, pero ¿por qué Nayuta y no Makima? O creo que una pregunta más importante, ¿por qué Nayuta? Si Nayuta es Nayuta gracias a Denji, pero si ella creció sin Denji... Calladito que quiero dormir con mi vieja. Power y Denji se vuelven cazadores y van a una misión a matar a un demonio a la escuela de Asa. El asqueroso del profesor murió. Denji encuentra a Asa siendo atacada por un demonio, pero el chango estaba bien pendejo porque el demonio ya estaba en los brazos de la chica y aún así no le estaba haciendo nada. Y al atacar al demonio, medio que le vino un recuerdo y en vez de atacar, salva a Asa para que no caiga encima del pollo y así no arruinen su vida social. Ella le agradece diciendo, Chainsaw Man ¡lo dijo! Aguanta, ¿qué sentido tiene esta escena si Pochita no existe y en su propia lógica de tu mundo Fujimoto, calladito que me vale verga. Asa y Denji se miran, pero al ser desconocidos solo se alejan. Y la mira un poco, pero simplemente se va con Power a seguir con su vida. Y quizás a ser hermanos o esposos, o depende de cómo le vayan estando juntos. Porque se están volviendo a conocer y Denji pues le costó verla como hermana. Aún así los prefiero como hermanos, en serio, estos dos son incompatibles como pareja. Aquí debe estar con su familia o en otro sector por separado que Denji. Quizás se encuentren, quizás sí, quizás no, depende. Shive se está pudriendo en una tumba. Nayuta es... Nayuta. No pregunten dónde estará Reze, hasta el autor seguramente se está preguntando eso. Es una boludez que en serio el tipo mismo que es el autor se pregunte a él mismo por qué no terminaron juntos. Che, boludo, en serio, le falla la mitad del cerebro o orina sentado, qué hijo de puta. Pochita, estoy enamorado ahora mismo de dos mujeres. ¿A que no adivinas quiénes son? Por favor, dime que se trata de Ángel, güey. ¿Cómo que el demonio Ángel? Sí, güey, está bien rica. Pero el demonio Ángel es vato. ¿Y tú crees que a mí me importa, güey? Va a mostrarme ese demonio que quiero meterle la motosierra. Pochita, ¿qué carajo? Creo que no hay mejor cosa que pude haber hecho que subir este video algo tarde. Veo opiniones, formulo la mía, tomando en cuenta punto de vista de distintas personas, a ver si me cambia el mío. Y pues todo está mixto, ya cada quien su opinión. Pero si les gusta el final... Mejor mírate Devilman Crybaby. Si quiere ver un mejor final apocalíptico, mírate eso. Final apocalíptico. Güey, pero si el final es un reinicio. Cierra el ojete y deja de ver Mushoku Tensei y Made in Abyss, por favor, te lo pido, te daña el cerebro. Mira tu cuenta de Netflix, andas viendo babosadas de adolescente y trastornadas. Tengo una explicación de por qué estaba viendo eso. Tengo una explicación. El final es malo, voy a decir las cosas como son. Además, el final de Chainsaw Man que todos conocemos no es el 232, es el 231. Esta es nuestra historia, este es lo que seguimos durante años. Y este es el final. Nuestro Denji murió, Pochita murió. Todos murieron. Fin. Ay, ya uno será una paja con las neuronas a decir que este reinicio significa algo, que Denji al menos es feliz, que el final es lindo. Ah, cabrón, quisiera oler el mismo dildo del culo de un Terrian que oliste para drogarte de esa forma y pensar eso. Esta mierda del final, en dos sentidos. En un buen sentido, el final es el 231 y es el final. No hubo salvación y Denji no se pudo salir de esta. Y bueno, sería un final interesante
para Chainsaw Man. Ya está, todo acaba, este es el final, todos se murieron. Pero obviamente el lado malo es que este es el final y ocurrió después de una historia muy mal desarrollada, metiendo personajes que no aportaron casi nada y que fácilmente, si sabes cómo escribir una historia, sabrás que era muy fácil sacar a estos tipos de Chainsaw Man, o al menos dejarlos en un papel más terciario en vez de uno secundario como lo estuvieron desperdiciando paneles. La historia a veces no tenía rumbo, hay un montón de conveniencias obvias como la de dónde está Reze o dónde está Kishibe, o que en serio, ¿por qué Denji no habla tanto de Power sabiendo la promesa que hizo con ella? Ya voy a sacar un montón de videos quemando a Chainsaw Man, me alegro que este sea el final porque así me puedo quejar de este horrible final. Perdí muchos años siendo fanático de esta puta mierda. Si este fuera el final, es mal desarrollo, muchos cabos sueltos, que el autor haya pensado que su manga dirigido a adolescentes, manga japonés, podría parecerse a una película gringa dirigida para adultos, pues en serio, el creer que te iba a salir algo como esa peli... No mames. Dejando de un lado las quejas, igual podría haber sido un final digno si tan solo hubiera llevado bien la historia de Fujimoto. Fin del mundo, todos mueren y Denji y Pochita pues se van junto al cielo. O eso sería un final ideal, para ser sincero, para mí. Si no fuera que el perrito se hartó tanto de su mano que prefirió matar antes de estar compartiendo un segundo del aire con el manos de leche. Y de ahí llegamos al 232, que en serio... no es el final. Este es el final. Este no es. Es un reinicio tal cual. Porque en serio, man, este no es nuestro Denji, el que vimos tanto crecer como caer. Y esta no es nuestra Power, la cual se convirtió en la hermana de nuestro Denji. Esta no es nuestra Nayuta, que ni siquiera debería ser Nayuta, porque no, en serio, no tiene sentido. Y esta ni siquiera es nuestra Asa. Este simplemente es el inicio de una nueva historia que acaba en el capítulo 1. Si lo vemos tal cual lo quiso hacer el autor, sí, este es el final y es malísimo. Porque uno le pierde sentido al leer esta puta mierda. Pero cronológicamente, para la historia que conocemos, para nuestro Chainsaw Man, este es el final. Denji murió, todos murieron. Y lo único bueno que salió de este final es este panel que le quemó las neuronas a los artistas para pensar en todas las variaciones que podían sacar de este panel. Ya nuestro final es malo, ya está, es malísimo. Metió un puño por el culo a los fans de esta obra con ese final apresurado, santo Dios. ¿Qué es ese dibujo? Le chupó tanto un huevo final que en vez de simplemente pintar de negro el parchecito este, dibujó el ojo, lo vio y dijo... Publicamos a Fujimoto, solo tienes que pintar de negro el parche. Desperdicié 30 minutos en este ojito de mierda, así que simplemente permite acabar esta mierda. Pero Fujimoto, el dibujo es muy... Ya algún raro me dirá, al final no importa, lo importante es el camino. Pero man, uno no existe sin el otro. ¿De qué sirve el camino si uno no recuerda el por qué lo recorre? El camino siempre existe para llegar a algo, una conclusión, un final, porque todo siempre tiene un final. Porque aunque sea divertido ver una historia por su camino, por todas las risas que nos dé, por lo entretenido que sea, ¿vale la pena ese camino cuando el final es malo? Sócrates. No me gusta perder el tiempo viendo historias que pueden no ser buenas o no gustarme. Y saber que tiré tantos años de mi vida viendo esto, pues obvio que me va a doler. Pero bueno, ya que yo amé Chainsaw Man, y aún así con este mal final, le agradezco por existir. Amé un montón su parte 1. Lo conocí por el manga en físico, porque lo vi en una tienda, pero nunca me había informado de qué trataba. Sí, tomé un riesgo, porque pudo no haberme gustado, y para qué mierda compro un manga que no me gusta, pero me gustó. Tengo un Pochita, una tacita chida, la parte 1 completa el manga, no pienso comprar esta puta. Y recuerdo incluso motivar a una ex pareja a ver el manga conmigo. Y luego vimos Dandadam y ya nunca más la vio. Podemos quitar esto. No, amor, perdón, me gusta Tantatam, me gusta tu abuela, me gusta. Gracias por existir, Chainsaw Man. Además, si no fuera por ti, jamás me habría creado un canal de YouTube hace 3 años. Sí, cómo vuela el tiempo, ¿no? Por si se lo preguntan, sí, perdí esta cuenta, por eso no seguí con ese canal. Podría haber seguido si no fuera porque perdí la cuenta. Quizás ahora podrá estar viviendo de YouTube y... Hijo de puta, perdí el celular donde estaba esa cuenta, la puta. Así que, gracias por existir, Chainsaw Man. Te aprecio, tu parte 1, algo de la parte 2, tu final, ¿no? Tu final es horrible, es peor que tener una pareja Terian. ¿Qué tenía con los Terian? Sí, güey, qué pedo. No sé, actualmente, no sé, me gustan las furras, así que como que me pongo muy en contra de los Terian, ¿sabes? Como... Güey, déjalo. No, ni te atrevas a pedirme eso. Ahora ando haciendo caballas, así que métele con todo al gato. Métele con... Hasta la puta fábrica, mejor hija de puta. Haré un par de videos más de esto y luego veré qué hago con el canal. Tranquilo, seguiré hablando de anime, no voy a abandonar el canal. Y bueno, pues igual a este punto me gustaría más hacer directos, contenido más rápido, nos rimos más, podemos hablarnos cara a cara, nos podemos llevar bien, podemos llevarnos mal, ser una relación tóxica. Soy Taku, suscríbete y gracias por ver, nos vemos en un siguiente video.